Oke bro, kita sore ini mancing cumi. Alhamdulillah kawan, mancing santai dapat banyak ya. Oke, kita mancing di sini kawan nih. Ya, lokasi Tanjung Panto ya. Itu tepatnya di Binuangan. Oke, kita mancing di sini kawan nih. Jauh-jauh ya. Gak perlu ke tengah kawan. Oke, mantap bro. Wih, asik bro. Lihat nih, ada item. Oke, mantap bro, asik bro. Nah, di sini kita mancing kawan nih. Oke bro, mantap.